Ja, tamassi tikilluaqqutoritsi maannakkut kalaallisut saqqummiineq ingerlattussaassavarput. Uanilu saqqummiinerni siornatigut peqataasarsimanngikkaanni imaluunniit immiussami siornatigut isiginnaarsimanngikkaanni periarfissatsialassuaq kalaallisut saqqummiunnissaanut. Maannakkut piffissaq atugassarput minutsit 30 missaanni immiussinermut atortussaassavarput. Taanna naammasseriarpat apeqqutit assigiinngitsut aallartileriarutsigit immiussineq unitsikkumaarparput. Aallartippallaartinnatali imminut ilisaritilaassavara Karl Wolimik ateqarpunga, Nuummilu najugaqarpunga. Unalu ingerlatsineq, imatut ingerlatseriaaseqarneq ukiuni kingullerni pingasunngulersuni maannakkut ingerlatanni, ingerlatsilerninni aatsaat taama pitsaatigisumik maannakkut peqataaffigisannik saqqummiussassaqarlunga maannakkut saqqummiisussaassaanga. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat nammineerlutit aningaasarsiorsinnaanermut aqqutissat ilagisinnaasaat maannakkut tusarfigisussaassavatit. Tassaavormi innersuussilluni suleqatissarsiorfillugu ingerlatsinermi siunissaq suna tamarmi oqinnerusutut inississappat illit iliuuseqartussaq. Taamaattumik suleqatissarsiorluni imaluunniit innersuussilluni ingerlatseriaaseq tuluttut taaneqarsinnaasoq network marketingi itinerusumik iserfigilaartussaassavarput. Ulluinnarnut namminersortuaqqatulluunniit assigiinngissutaat taakkua sanilliutilaarumaarpagut erniinnannguaq. Siullermilli eqqaasassaq eqqumaffigisassaq pingaarutilik tassaavoq maannakkut saqqummiussassat tassaammata nammineq misilittagarilersimasat aallaavigalugit allaninngaanniit pissarsiarisartakkat aallaavigalugit ingerlatitseqqinnerummat. Aningaasarsiornikkut allatigulluunniit allagartaqannginnera taanna erseqqissaatigissavara. Kisianni misilittakkat aallaavigalugit takussavarsi piffissaq tulliuttoq una ilissinnut aamma tulluartuunersoq. Platin World PLC Ultima pilersinnikuusaani assigiinngitsorpassuarni periarfissanik ilaaginnarpoq. Platin World aqqutigalugu illit suleqatissarsiorlutit ingerlatsinikkut aningaasarsiorsinnaanerit imminut aqqutissiuussinnaavat. Illimmi suliaqassutsit aallaavigalugu akissarsiassatit annertunerusut piffissaq tulliuttoq qanoq amerlatigisinnaanerat iserfigiumaarparput aamma takussavat qanoq ajornanngitsiginersoq piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorlutit ingerlatsilersinnaassagaluarputit. Taamaattumik assersuutissavut assigiinngitsut tuluttut ukua aallaqqagaluartut kalaallisut ingerlattussaassavagut. Kalaallisullu ingerlatsisarnerput sapaatip akunnerani pingasoriarluni ingerlanneqartartugut. Ullumikkullu tusarfigisassaavoq tassa active community imaluunniit ingerlatsisutut suleqatissarsiortutullu ingerlatsinermi aningaasarsiorfissat ilamininnguat maannakkut saqqummiuttussaassavara. Inuppassuit ilaasa naatsorsuutigisarpaat ullaakkut suliartornerminngaanniit ualikkut soraarnissap tungaanut aningaasarsiat taakkua naammattussatut aaqqissuussaq taannaajuaannartussatut inissisimajuaannarpoq. Taamaattumik allanut piffissanut atuinissaq annerusumik periarfissaqarfiuneq ajorpoq. Aammalu ineriartortumik ingerlariaaseqarneq annerusumik saqqummiineq ajorpoq. Taamaattumillu kiffaanngissuseqarluni inooriaaseqarsinnaanissaq ullaakkut suliartortarnerminngaanniit ualikkut soraartarneq eqqarsaatigalugu aningaasarsiat aalajangersimakannertorujussuupput isumaqatigiissut nutaat atuutiginngikkaangata. Imaluunniit qaffasinnerusumik suliffimmut inissinngikkaanni. Taannaavorlu inuunitsinni aaqqissuussaanermut unamminarnerpaat ilagisaat. Uagut nammineerluta sulinitsinni tamattami suliffeqarpugut. Ilai aalisartuupput, ilai piniartuupput, taanna allaanerussutilaaginnartarpaat, sila apeqqutaalluni tassani sulineq ingerlanneqarsinnaasarmat. Kisiannili allaffeqarfinni assigisaannilu sulisimagaanni ullut tamaavimmik nalunaaqutaq aalajangersimasoq suliartorsimanngikkaanni ualikkullu nalunaaqutaq soraarfigisimanngikkami tamakkiisumik akissarsiorsinnaanissaq killeqartarpoq. Taakku saniatigut aamma periarfissat ilagisarpaat namminersortuaqqatut ingerlatsisinnaaneq. Namminersortuaqqatut aallartissagaanni uani qeqqaniit maannakkut eqqartorpagut aallartinnissamut aningaasartut annertuut katersorneqaqqaartussaapput. Taamaattumillu oqaatigineqartarpoq namminersortutut nutaat aallartittut 90 procentit tikillugit aallartinnermi ajutoorfeqakkajuttarput. Akisussaafferujussuarmik pigisaqartoqartarpoq ilaatigullu naatsorsuutigineqartarluni ukiut marluk pingasullu ingerlaneranni aatsaat sinneqartoorneq pisinnaasarluni. Taamaattumik aningaasanik pigisaqarnissaq namminersortuaqqatut ingerlassagaanni namminersortutullu aallartikkiartuaassagaanni piumasaqaatit annertoorujussuupput, akisussaaffillu annertoorujussuupput. Maannakkullu una periarfissaq network marketing imaluunniit innersuussilluni suleqatissarsiorluni ingerlatsineq annerusumik ilinnut aningaasartuutitaqanngittussaavoq. Piffissalli ingerlanerani suliaqassutit aallaavigalugu isertitatit qaffakkiartortussaapput. Taakku saniatigut inuttut nammineerlutit ineriartornerit piffissap ingerlanerani malugisussaavat. Inunnut saaffiginnittarnerni utertitsiliineqartarnernilu assigiinngitsorpassuarnik pissarsiarisartakkatit suleqatigisarninngaanniit pissarsiarisatit. Suleqatigiittullu ataatsimoorfipput communitymik taaneqartartoq PLC Ultima iluani, Platin World iluani ingerlatsisuusugut ataatsimoorluta akisussaaqatigiilluta ingerlatsinerput siunertaq ataasiinnaalluni uagut immitsinnut aningaasaqarnikkut napatinnissarput anguniaratsigu. Taamaattumik kiffaanngissusermik annertoorujussuarmik pilersitsisartuuvoq. Uanilu oqariartuutigineqanngitsoq tassa ersarissagassaansa tassaavoq. Oqariartuutiginngilara ullormi ullormut suliffigisat iperissagit. Unami saniatigut ingerlassinnaakuttoorpat assigiinngitsut tamaavisa periarfissat atorluarusukkit una periarfissatsialassuuvoq. Saniatigut isertitaqarsinnaanermut periarfissaq. Platin World illit tassa taanna soqutiginartissagukku pingaaruteqarluinnartuuvoq piffissami tulliuttumi qanoq illit nammineerlutit pilersaaruteqarnersutit allattorsimassallugu. Taakkulu allattukkatit anguniagassat sunalu peqqutigalugu aallartinnissat uani pingaaruteqarpoq aamma inisseqqissaarnissaa. Assersuutaasinnaavoq, uanga imminut assersuutigissaguma imminut aningaasaqarnikkut napatinnissara pitsaanerusoq anguniarlugu una aallartiffiginikuuara. Taamaattumillu maannakkut immiussineq kalaallisut ingerlanneqartartoq sapaatip akunnera pingasoriarlugu maannakkut ingerlattarpara. Tassani siunertaalluni aningaasaqarnikkut imminut napatinnerunissara. Siunissami naluara utoqqalinersiassat katersakka qanoq annertutigisut tigusinnaalerumaarnerlugit piffissami kingullermi malinnaasimagussi assigiinngitsugaatigut utoqqalinersiassamik katersagut allaat skattinik annertoorujussuarmik akiliutigineqartartussaapput. Taakku tamaavisa sillimaffiginiarlugit saniatigut akissarsiorfissannik aallartitaqarnikuuvunga. Unalu taassuma tungaanut pitsaanerusumik inissinnissamut aqqutissaaginnarpoq. Aqqutissat ilamininnguit. Maanna saqqummiunneqartoq tassaaginnarpoq innersuussilluni suleqatissarsiorlunilu ingerlanneqartoq aamma illit atorluarsinnaakuttuukkat. Nalunnassuseqanngilaq, assigiinngitsutigut ilinniarsimassutsimik piumasaqaateqanngilaq, soorunami tuluttut qallunaatullu ilaatigullu svenskit oqaasiinik paasinnissinnaaneq aamma iluaqutaasinnaavoq, piumasaqaataanngillalli kalaallisut ikioqatigeeqqillaassaarluta suna tamaat ingerlattussaassagatsigu. Platin World aqqutigalugu maannakkorpiaq piffissaalluaqqissaarpoq peqataalernissaq. Assigiinngitsunik taanna tunngavilersorneqarsinnaavoq. Kryptop silarsuani malinnaasimaguit ukiuni kingullerni pingaartumik uuma ukiup ataatsip ingerlanerata missaani. Kryptop silarsuaa qummullu ammullu nikerartuuvoq. Maannakkullu suut tamarmik appasinnerpaaffiat tikissimareersinnarlugu qummut aallarnissaq aallarteruttorpoq. Taamaattumik piffissaalluarpoq ilinnut una peqataaffigilissallugu. Suut tamarmik qaffappallaannginnerani kryptot imaluunniit aningaasanik nalilinnik pigisaqarnerit illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngortissinnaasut piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani peqataaffigisinnaakuttoorpoq una. Atortorissaarutit atugassatit suut tamarmik piareeqqareerput. Suliffeqarfiup pilersitai minterisinnaanermut akuersissummik pigisaqarneq, cashback programmeqarneq tassa imaappoq aningaasaliissuteqaraanni ukiup ataatsip ingerlanerani akiligassaq. Tamaat ataatsikkut akilersinnarlugu ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa uteqattaartinneqarsinnaapput. Akiliutit tamaasa nungullugit. Assersuutitut taasinnaasarput maannakkorpiaq Dubaimi Tysklandimilu periarfissaalereertoq. Biilitaaraanni tamakkiisumik akileraanni ukiup ataatsip ingerlanerani akia tamaat uterteqqissinnaallugu aamma illit taamatut periarfissaqarusukkuit una periarfissatsialassuuvoq. Tassunga killinngillat, ulluinnarni inuunitsinni nunatsinni aamma atorsinnaasatsinnik peqareerpoq cashback programmi eqqarsaatigiinnarlugu. PLCU memberip iluani assigiinngitsut periarfissaqarpugut, gavekortinik taaneqartartut pisissutissat nalillit qaammatikkaartumik tamaasa uterteqattaarsinnaavagut, akiliutigisarput 1000 kroniusimappat qaammatikkaartumik naafferarlugu tamaat aningaasat taakkua 1000 kroner utertissinnaakuttoorpagut. Taakku itinerusumik kingusinnerusukkut sammineqarumaarmat iserfiginngikkaluarlugit. Kisianni periarfissap uuma ilagiinnarpaa nunarsuatsinni Mastercard akuerisaaffiini debitkortimik periarfissaqarneq, PLC Ultimap nammineerluni pilersinnikuusaa bankerujussuarmik suleqateqarnermigut, Binance imaluunniit Crypto.com-imi nallersinnaanngilluinnagaanni kortimik peqarpoq. PLC debit card. Taannalu atorlugu aningaasat isertittakkagut assigiinngitsut kryptuuppata, europpata, tuluit dollarit, ima punniuppata, amerikkarmiut dollariuppata, yeniuppata, yuaniuppataluunniit. Tassunga bankimi ikisinnarlugu una korti pisiniarfinermi atorneqarsinnaakuttoorpoq. Mastercard akuerisaaffiini tamani. Maannakkullu ullutsinni, nunatsinni amerlanerpaani pisiniarfinni Mastercard akuerisaanikoq. Taamaattumik periarfissatsialassuuvoq una peqataaffigissallugu saniatigut suliffeqarsimagaanni, saniatigooralugu una ingerlatissagaanni periarfissatsialaalluni. Assigiinngitsunillu akissarsiorfigisinnaanera maannakkut piffissaq tulliuttoq iserfigisussaassavarput. Neriuppunga takusinnaassagit suut tamarmik ataqatigiiffiit, pissuseqatigiit ataqatigiissut uani eqqartorneqarneranni. Assigiinngitsunik aamma periarfissaqarpoq Platin Worldiinnaanngikkaluartoq. PLC Ultima periarfissiissutai assigiinngitsut pingasunngorpat aamma saqqummiussinermut tusarfigisinnaakutsoorpatit. Iserfigeriartigu qanoq akissarsiorfigisinnaanera. Akissarsiorfigisinnaanera tassalu tuluttut taallugu kompensationsplan. Toqqaannaq inunnik ikkussinitsinni aammalu suleqatigiinnik pilersitsinitsinni akilerneqartarnerput ingerlajuaannarpoq. Taakku saniatigut killiffinnik aalajangersimasunik killikkaangatta bonusinik pissarsisarpugut. Taakkulu saniatigut killiffik qaffasissoq angugutsigu Infinity Bonus, tassa killeqanngitsumik bonusisarneq annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasoq inunnut. Tassungami killereernikut oqaatigisarpaat takussavat tassunga killikkuit inuunerit allanngorujussuarumaarpoq. Suna tamarmi oqinnerusutut inissikkumaarpoq, taamaallaalli illit maannakkorpiaq iliuuseqarnissat pingaaruteqarpoq. Toqqaannartumik suliffeqarfiup sinneqartoorutaasa 81% atuisunut uatsitut ittunut uterteqqinneqartarput. Taakkulu procentinngorlugit imatut agguataarneqarnikuupput. Toqqaannaq ikkussinermi inunninngaanniit pissarsiarineqartartut 30% ilinnut akiliutigineqartartussaavoq. Imatut paasillugu inuk toqqaannaq ikkutat 30%-imik arlaannik pisippat iluanaarutigisussaavaat. Team bonus tassaavoq level 2-minngaanniit, tassa imaappoq toqqaannaq ikkussimasat ataatungaani inissisimasut, taassumalu ataatungaani inissisimasut, taassumalu ataatungaani inissisimasut level 15 tikillugu 26% pissarsiarisarparput taakkununngaanniit. Taakku saniatigut killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit taanna itinerusumik iserfigiumaaratsigit itinerusumik nassuiassanngilara imatut. Killeqanngitsumik rankit aalajangersimasut killiffiit angugaangatsigit procentinik aamma pissarsisarput. Infinity bonus soqutiginarnerpaavoq piffissap sivikitsup ingerlanerani anguniassallugu. Taannalu Infinity bonus kingusinnerulaartukkut iserfigissavarput. Assigiinngitsunik piumasaqaateqarpoq. Toqqaannarluni suleqatigiillu bonusinik pissarsiarisartakkagut 56%-inik katillugit agguataarneqarnikuupput imatut. Inuit toqqaannaq ikkutagut 30%-imik pissarsiffigisinnaavagut arlaannik akiliippata. Taassumalu ataatungaani inissisimasut, level 2-mi inissisimasut, tassa imaappoq toqqaannaq ikkussimasatta ataatungaani inissisimasut taakkua 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 15 tikillugu taamatut pissarsiuaannarsinnaavugut direct aammalu team bonus eqqarsaatigalugu. Piumasaqaateqarporli imatut. Ullut 30 ingerlaneranni active member pinngitsoorani qulakkeerneqartariaqarpoq. Nulinngortuussagaluarpat bonusinik pissarsisarneq illit qummut suleqatigisarnut nakkartartussaapput taanna aktiivitut inissisimasuuppat. Aktiivinngussappat suna tamarmi illit toqqaannarlugu nammineq pisinissat qaammatit tamaasa qulakkiiginnartarumaarpat imaluunniit qaammatit tamaasa inummik nutaamik allamik ikkussiuaannartariaqarputit ullut 30 taakkua nungutsinneqarsaarlugit. Aalajangersimasumik saniatigut imatut ingerlataqarnermut tassa taanna kisimi eqqumaffissaavoq. Ullut 30 periarfissinneqartarpugut nammineq pisinitsinninngaanniit aallartittumik. Soorlu assersuutitut imminut taassaguma maannakkut ullut 24 missaat periarfissarivakka inummik nutaamik toqqaannaq ikkutannik aallartitaqarnissamut. Taamaalillunga active memberitut periarfissiissutaasut aningaasarsiorfissaasinnaasut assigiinngitsut ulluni 24 tulliuttuni suli periarfissaqarpunga naammassiniassallugit. Killiffiit aalajangersimasut killikkaangatsigit soorlu killiffik siulleq Jane naammassissagukku 5000 euro suleqatikkalu ataatsimoorluta pilersissimasariaqarput. Pilersissimasariaqarpagut. Piffissalli ingerlanerani taakku aningaasat qummut annertusiartuinnaavitsillugit suleqatigiittut tamatta pilersitugut amerliartuinnaavitsillugit killiffiup tulliani ingerlaqqissinnaanerput qulakkeerneqartarpoq. Uani eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq qaammammi kingullermi aningaasat kaaviiaartinneqartut qaammatip tulliani nassatarineqartarput. Qaammatip tulliani aamma nassatarineqaqqikkumaarput. Aamma ukioq ataaseq qaangiukkaluarpalluunniit suli taakkua pigiuaannartussaavagut. Taamaattumik piffissaligaanngilatit killiffimminngaanniit killiffiup tulliani ingerlaqqinneqarnissamut. Ullut aalajangersimasuunngillat, illit suliaqarsinnaanerit apeqqutaaginnarpoq. Taakkulu killiffiit anguneranni 100 euro siullertut pissarsiarineqarsinnaasoq PLCUX-inngorlugu pissarsiarissavat. 10.000 suleqatigiittut pilersissivappat, taannalu anguneqassappat, aammalu 5.000 anguneqassappat, piumasaqaateqarpoq 50 procentimillu inatsiseqarneq. Toqqaannaq inummit ataatsiminngaanniit, ikkutatsinninngaanniit, amerlanerpaamik taassuma suleqatigisaaninngaanniit, amerlanerpaamik tamakkiisumik isertitat 50 procentit tassanngaanniit atorneqarsinnaapput. Sinneruttut 50 procentit inunnik allanut agguataarneqarsinnaapput, inuit arlallit ikkussimagaanni taakkua 50 procentia anguppassuk qummut ingerlaqqinnissaq qulakkeertarpoq. Taannalu inatsiseqarneq 50-50-imik inatsiseqarneq. Taassuma takutiinnarpaa piffissap sivikitsuararsuup ingerlaneranni. Assersuutitut taasinnaasagut svenskit eqqaasinnaakuttorpugut qanimut suleqatigisagut ullumikkut. Svenskit ataaseq. Januaarip 17-ianni Diamond agugamiuk. Ullut qulingiluat qaangiummata Blue Diamond aguaa. Piffissap taassuma sivikitsuaqqap ingerlanerani ajornaquteqanngitsumik tullianut qaffassinnaaneq maannakkut tusarfigereerparput. Piffissaq tulliuttoq takorloorsinnaagukku una suleriaaseq ilinnut tulluartuusoq. Suleqatissarsiornermik misilittagaqarpugut, nunatsinnimi assigiinngitsunik kryptolarsuani ingerlasoqarnikuuvoq. Kryptoinnaanngikkaluartoq Herbalifeqarpoq, Forever Livingeqarpoq, allarpassuillu. Taakkunannga nalunnginnittumik una suleriaaseq nalunngilluarmassuk innersuunneqarsinnaakuttorpoq. Taamaattumik tamakkiisumik qaffakkiartorsinnaanermut periarfissaq una takugaanni, sunarujorujussuaq angorusukkaanni killiffik Diamondi piffissap sivikitsup ingerlanerani anguniagassaqqissorujussuuvoq, tassanngaanniimmi Infinity Bonus saqqummertussaavoq, erniinnartaani iserfigissavarput. Qummut ingerlaqqinnermi tamakkiisumillu una rank volume bonus naammassigaanni 20 millioner euro bonus pissarsiarineqartarpoq. Eqqaamassavallu taakkua PLCUX-inngorlugit pissarsiarisussaavatit. Piffissap ingerlanerani takusinnaagukku una ilinnut tulluartuusoq suleriaaserlu taamatut ittoq soqutigigukku annerusumik ilinniarsimanermut piumasaqaateqanngilaq. Ilisimatorsuusariaqanngilatit kryptop silarsuaa qanoq aaqqissuussaanersoq, suleqatissarsiorlunimi ingerlatsineq inumminngaanniit inummut ingerlateqqitaaginnarpoq. Tuniniaasinnaanermillu piffissami tulliuttumi ilikkariartukkaarnik, pikkoriffigileriartukkaarnik atorluakkaarnik. Piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani qummut ingerlarsorusaarsinnaavutit. Rank bonusit qummut killikkiartoraanni soorlu Diamond eqqaallattaarparput. Suleqatigiittut tamakkiisumik 250.000 euro katersorsimagaanni imaluunniit ataatsimoorluni tunisimagaanni. Taakkuupput 125.000 euro suleqatigiinni ataatsininngaanniit, taava sinneruttut 125.000 euro inuppassuarnut agguataarneqarsinnaavoq. Tusaasinnaasat malillugu inuit amerliartorpata suna tamarmi oqinnerusutut iliartortussaavoq. Piffissalli ingerlanerani qaffakkiartornerni tigusartakkatit, tunisartakkat aallaavigalugit aningaasat tigusartakkatit annertusiartuaaginnavissinnaapput. Infinity bonus. Infinity bonusi pilersinneqarnikuuvoq suleqatigiittut killiffiit Diamondiminngaanniit qummut killiffiit assigiinngitsut iserfigissagaanni saniatigut bonusinik pissarsisarneq. Toqqaannaq inuit ikkutatit 30 procentiinnarmik pissarsiffiginagit Diamondilu angusimagukku saniatigut 15 procentimik pissarsisinnaanerit takusinnaavat. Taamaalilluni pissarsiat Infinity bonus ilanngullugu 45 procentinngoriasaarput. Tullianullu ingerlaqqissimaguit Blue Diamondimiikkuit 46 procentiussaaq. 46 procenti aamma 47 procentinngortinnissinnaavoq Green Diamond angusimagaanni. Taamaalilluni qummut katillugu saniatigut 23 procenti allaat pissarsiarineqarsinnaavoq suleqatissarsiorluni ingerlatserusaarnermi. Levelillu tamarmik una 15 procenti levelinut tamanut atuppoq. Inuit level 1000-imiikkaluartut arlaannik pisippata illit 15 procentia pissarsiarissavat akiliutaaninngaanniit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq ilinnut soqutiginartikkukku una uanga immiussinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussinermut peqataaguit immiussinnaammasseriarpat apeqqutissat assigiinngitsut apeqqutigikkit. Apeqqutissarpassuit assigiinngitsut allattorneqarsinnaapput taavalu ikioqatigiilluni taakkua akiortorneqarnissaat tassa taanna pingaaruteqarnarpoq. Diamond Infinity Bonus piffissami tulliuttumi inuunerup allannguisinnaassusaa Ajornanngitsuararsuusoq svenskit piffissami kingullermi oqariartuutigisaqattaarpaat. Taakkuupput ullumikkorpiaq maannakkut qanimut suleqatigisagut. Periarfissatsialassuuvoq, ilai Blue Diamondiupput, ilai Green Diamondinngorput, aamma Red Diamondinik suleqateqarpugut. Taakkulu suleqatigisaat Black Diamondimiittut, aamma Platin Diamondimiittut, Double Platin Diamondimiittut suleqateqarpugut, aamma Triple Diamondimiittut, Platin Diamondimiittut suleqateqarpugut. Ilaasa Billion Diamond qanilliartulereernikuuaat. Taamaattumik apeqqutaaginnarpoq illit qanoq piffissami tulliuttumi suliaqarusussutsit, piffissaq tulliuttoq sunarpiaq peqqutigalugu aallartinnissannik allattuinissaq pingaaruteqarnerpoq. Sunaana anguniarlugu taamatut aallartikkusuttunga, sunaana siunertariga. Qaammammut aningaasat qassit isertittarusuppakka. Killiffiit aalajangersimasut suna qaammat killiffigerusuppakka. Taakkulu iliuutsit tamaasa aallussinnaagukkit ullut tulliuttut 90-it anguniarluaqqissaarlugit iliuuseqaruit, suna tamarmi ajornanngitsuararsuarmik anguneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik periarfissatit ukuinnaapput. Aallartissaguit imatut ingerlatsinermi suliffeqarfeeqqamik aallartitsinertut isigisinnaakuttorput. Siullertut iliuusissat tassaaginnarpoq illit taamatut aallartitsinermut tunngatillugu inunnik allanik aggersaagit. Illillu nammineerlutit ilinnut tulluarsarlugu saqqummiinerit ingerlassinnaagukkit periarfissatsialassuuvoq una aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaanissaq. Qanimut suleqatissannik inissiiguit, qanimut suleqatissat tamaasa inississukkit, taakkuummatami ilinnut pingaaruteqarluinnartuusoq piffissami tulliuttumi. Taamaaliorlutit piffissaq tulliuttoq illit suleqatissatit tamakkiisut avammut isigalugu kikkulluunniit tamaasa tikilluaqqullugit ikiorlugillu ingerlakkukkit suna tamarmi oqinnerulaarsuarmik ingerlanneqarsinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigilluaqqissaariarlugu, nammineq misissorluaqqissaariarlugu imatut suleriaaseqarneq soqutigilluinnarukku periarfissaqaruttorpugut ataatsimoorluta oqaloqatigiinnissamut. Kalaallimmi imatut ingerlaqatigiilluta amerliartorsinnaagutta uatsinnut suna tamarmi oqinneruliartortussaavoq. Aporfissaasinnaasut assigiinngitsut aqqutissarsioqatigiilluta ataatsimoorluta eqqartortartussaavagut aamma tapersersorneqarnersi piffissami tulliuttumi suli pitsaaneruleriartortussaq oqaatigiinnarsinnaavarput. Qanimummi attuigisartakkagut imaalitsiaannarluta arlaannik ajornartorsiorluta aqqutissatsinnut nassaaruttuaannartarpaatigut. Taamaattumik una suleriaaseq soqutiginartikkukku uanga immiussamik nassiussisoq imaluunniit immiussinermik uunga aggersaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit imatut ingerlatsinermik aallartissinnaanerlutit. Kalaallisut sapaatip akunnerani pingasoriarlugit ingerlatissarpugut. Pingasunngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluani PLCUX minterinermut nammineerluni sanaartorsinnaanermut aningaasaliorsinnaanermut tunngatillugu saqqummiineq ingerlattussaassavarput. Taamaattumik qilanaarisorujussuuarput illit qanimut suleqatigilersinnaanissat ullumikkullu malinnaagavit qujanarujussuaq. Neriuppunga qanittukkunni suleqatigiilerumaartugut.